Konstitusen blong Vanuatu hemi Ol toktok ya i kamaot long pres konferens we gavman i mekem tede moning afta we palamen i ajon from i no gat koram blong dibetem mosen. Blong gat koram i nidim 36 memba blong palamen i presen long siting, be tede moning i bin gat 25 membas nomo, mo hemi olgeta blong oposisen. Praem Minista hemi kritisaesem oposisen klem se i gat namba blong karemaot Praem Minista, be tede hemi no soem long flo. Tru long ol lidas we mifala evriwan mifala i stanap i stap, se bikos mifala i no singaot palamen ya, onus i stap long olgeta blong bambae oli pruvum se oli gat nambas blong bambae oli kolem palamen, an nambas blong bambae oli soem se yes, oli redi blong bambae oli rimuvum wan praem minista. Hemia hemi abundantly klia se i absent insaed long palamen this morning, an hemi wan bigfala wes blong risoses blong Ripablik blong Vanuatu long wan taem we yumi stap traem blong yumi ribildim nesen blong yumi. Honorabol Kalsakau hemi talem se oposisen hemi stap haedem ril ajenda from wanem hemi wantem tekem daon gavman blong hem. Instances we i stap we gavman i stap blong bambae hemi faenemaot long Citizenship Office, long ol public tenders blong public utilities, mo long ol narafala aspects we bambae hemi impliketem ol membas blong palamen. So taem we yu lukluk i gat ol risons blong oli jenisim mosen, an bambae yu faenemaot se substance i no stap long pepa ya. Substance i stap samples. Hemi stap long ol intentions blong oli kam blong bambae oli haedem, blong oli kapjarem, oli karemaot tingting blong pipol long the fact that i gat sam misdealings we i stap insaed long hapen long Ripablik blong Vanuatu, we gavman i stap investigetem strongly naoia. Hemi no givim eni ditel abaot hu ol MP we oli stap investigetem. Hemi kontiniu blong talem se presiden blong National United Party, Honorabol Bruno Lengkon, hemi toktok long hem tede moning. Mifala i 26 long this morning. Presiden blong National United Party hemi toktok wetem mifala this morning. Hemi reasurem mifala se hemi stap wetem mifala. Presiden blong Reunification Movement for Change, mo semtaem MP blong Pentecost Constituency, Honorabol Charlot Salwai, i kol long ol lidas blong tingting gud long disisen blong olgeta. Mi, mi stap kol long evri lidas blong ol political party mo ol MPs se days we i stap ya, hemi taem blong yumi kam tugeta, blong yumi tokbaot wan solution, way forward blong sevem kantri ya. I no poen blong wanwan interes blong wanwan political party o wanwan MP. Hemi nesen, hemi kantri blong yumi. And yumi nao the first responsible person, the 52 members of parliament. Hemi de se pipol i elektem yumi blong yumi kam blong yumi tokbaot. Naoia we yumi stap ya, yumi putum kantri ya long wan constitutional crisis ya. Praem Minista Kalsakau i talem se jenis long gavman bae i kostem plante mane mo bae hemi distebem investas we oli wantem kam long kantri from instability. Neks wik long palamen bae i nidim wan simpol majoriti blong araon 26 membas nomo blong winim wan vot. Leah Lowonbu, VBTC News.